ʻO here mā, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i faʻataʻa, ʻia nehenehe ā tātou e fānaʻo i te hōʻē ā mahana ʻāpī faʻahou. Mai te hora 10, tā tātou i mātau, tae roa atu i te hora 11, tā tātou ïa faʻanahoraʻa nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻaore rā i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē ʻoaʻoa nei te vāhi tei reira ʻoutou, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua i roto i tō ʻoutou oraraʻa, e te mau tuhaʻa atoʻa, te mau ʻohipa tā ʻoutou e ora nei. Tē ʻoaʻoa nei au i te fāriʻiraʻa i tō tātou nau tāvini, ʻo tei ʻāmui atoʻa mai i teie poʻipoʻi nō te rauti atu i te mau paraparauraʻa tā tātou, te ʻorometua Herehia, e aha te huru i Bora Bora ra? E ʻia ora na Philippe, maitaʻi roa, maitaʻi roa, ʻia ora na atoʻa iā ʻoe i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na atoʻa te taeaʻe ʻo Sam, e tō tātou taeaʻe Mauna i teie mau feiā ʻāpī i pihaʻi iho iāna. ʻIa ora na tātou pauroa i tō tātou fārereiraʻa i roto i te aroha o te Atua. ʻIa ora na atoʻa tō tātou mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine ʻo tē ʻāpeʻe tāmau mai tā tātou mau faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻIa ora na maitaʻi te vāhi e raʻehia atu teie mau haʻapurororaʻa, mai te peu e tē ʻāpeʻe mai ra ʻoutou tiʻa te faʻanahoraʻa, ʻia ora na, mai te peu e hiʻopoʻa faʻahou tātou, e nā niʻa iho faʻahou tātou te mātaʻitaʻi i te mau haʻapurororaʻa, ʻia ora na atoʻa ia tātou pauroa. Te mau parau nō te fāriʻi poupouraʻa ia tātou, tē tiʻaturi nei au ē, ʻia arataʻi te Atua i tā tātou paraparauraʻa i teie poʻipoʻi. Māuruuru, tō ʻorometua Herehia. Taeaʻe Anselme, e aha te huru i teie poʻipoʻi? ʻOia, taeaʻe Philippe, ʻia ora na paʻi tātou i te fārereiraʻa, e haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te fānaʻo e nehenehe tātou ʻia ʻāparau i te tahi tuhaʻa o tāna pāpaʻiraʻa moʻa. E ʻia ora na atoʻa te ʻorometua Herehia, e i tō vāhi tā ʻoe tāvini ra, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, e nā rauti atu e pihaʻi iho iāna. E tae noa atu i te mau taʻata tupu atoʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻo ʻoutou atoʻa i rāpae atu i Pōrīnetia nei, tē ʻite ra mātou ē tē vai ra ʻoutou i rāpae mai i Pōrīnetia, e faʻaroʻo tāmau atoʻa mai nei teie nei mau haʻapurororaʻa. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai i te parau mau nāna, ʻo tāna ra hoʻi parau te parau mau. Māuruuru. ʻOia, mai roto atu i te reo, tē faʻatae atu nei tō tātou taeaʻe Mauna i te aroha ia tātou pāʻatoʻa e tae noa atu tōna nau rima tauturu, nō te mea e piti teie taʻata ʻāpī i pihaʻi iho iāna i teie taime, tē haʻapiʻi atoʻa ra i teie mau faʻanahoraʻa. Tē ʻāmui ra mātou i te faʻataeraʻa atu i te tāpaʻo nō te aroha. Te vāhi tei reira ʻoutou. Tei niʻa i tō ʻoutou faʻaroʻo, tei niʻa i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa. Tē tāmāʻa ra paha, tē tāravarava ra, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, ʻia maitaʻi roa tātou i te aroha o te Atua. Tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou ē, taime faufaʻa roa, nō te mea, ʻia tuatāpapa tātou i te parau a te Atua, nehenehe te reira e taui atoʻa i te tahi o tō tātou feruriraʻa. Nā mua aʻe rā tātou e ō ai i roto i teie faʻanahoraʻa, tāparu tātou i te Atua, ʻia ʻāmui mai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, nā te taeaʻe Anselme e rave mai tā tātou pureraʻa. ʻOia, māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi, ʻo ʻoe atoʻa tē hiʻopoʻa mai nei tō mātou haereʻa i terā mahana, i terā mahana, ʻo ʻoe atoʻa tē arataʻi nei te parau nō teie nei ao. I roto i te tau tā mātou e rātere nei, tē ʻite ra mātou te mau taupupū, te mau fifi, te mau ʻati rahi e tupu ra. Nō reira, ʻo ʻoe tō mātou haʻapūraʻa, mai tā te mau pāpaʻi taramo e faʻahaʻamanaʻo ia mātou i te mau taime atoʻa tei pihaʻi iho ʻoe i te taʻata tātaʻitahi. Roto i te mau fifi, roto i te mau ʻati, taime ʻoaʻoa nei, taime peʻapeʻa nei, tei pihaʻi iho ʻoe ia mātou. Nō reira, haʻamaitaʻi mai rā ʻoe ia mātou, roto i teie nei tuatāpaparaʻa, haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, e faʻaroʻo tāmau mai nei, e tō mātou mau hoa here, te vāhi tei reira rātou, e ʻāpeʻe mai ai teie nei tuatāpaparaʻa, nā ʻoe e arataʻi ia mātou, roto i te parau mau nā ʻoe. ʻO tō parau noa hoʻi te parau mau. I te aroha mai rā i tā mātou pure, e faʻatae atu nei ā, nā roto i tō ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, e te feiā e mātau, ʻaore rā te feiā ʻa tahi ra ʻoutou e haere mai ai, faʻaroʻo mai ai, e mātaʻitaʻi mai ai, tā tātou nūmera niuniu, 40 45 59 e 60. 40 45 59 e 60. Mai te peu ē, nā roto ʻoutou i tāniuniu mai nō te hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo, nō te patu, nō te faʻaitoito, nō te haʻamaitaʻi i teie mau paraparauraʻa. Piʻi noa mai ʻoutou, nā te taeaʻe Mauna ïa e rave mai tā ʻoutou mau uiraʻa, pāpaʻi mai ai i tā tātou paru vai, e nehenehe atu ai te mau rauti e tiʻaʻau nei tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. I teie mahana, e hōroʻa atu te mau pāhonoraʻa. Mai te peu rā, tē vai ra tā ʻoutou rāveʻa nō niʻa i te faʻanahoraʻa o te natirara, te roro uira, e nehenehe ʻoutou e ʻāfaʻi mai tō ʻoutou mau manaʻo, mā te pāpaʻi mai i tā ʻoutou uiraʻa. Terā tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Faʻahaʻamanaʻo ia tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto i teie tuata, tē tuatāpapa ra tātou i niʻa i te puta ʻo tei pāpaʻihia e te taʻata taramo. E i roto i teie hepetoma nei, tā tātou tumu parau, e aha, ʻa hīmene i te hīmene a Iehova i te fenua ʻē nei. E te ʻīrava tāmau ʻo tei tāpeʻahia mai nō tātou i teie hepetoma nei, tei roto ia i te Taramo 137 ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, ʻeiaha mātou e tiʻa ʻia hīmene i te hīmene a Iehova i te fenua ʻē nei. Terā te arataʻiraʻa o tā tātou faʻanahoraʻa nō te roaraʻa o teie hepetoma. E ʻua hiʻo mai tātou mai te monirē mai ā, inanahi ra, e teie tātou i roto i te hōʻē mahana ʻāpī. E i roto i terā uiuiraʻa e vai nei i rotopū i te mau taʻata. I te tumu parau mātāmua tā tātou i ʻite mai, i te mau mahana ʻati rahi ra. ʻIa ō te taʻata, ʻia ō anaʻe tātou i roto i te ʻati, nō reira i roto i te pure i faʻataehia i mua i te aro o te Atua, faʻahaʻamanaʻo ra te reira mau fifi ia tātou, ʻia ō tātou i roto i te ʻati. E uiui, e uiui te manaʻo, tē ui nei te mau taʻata, e tē vai nei te feiā e ui nei mā te faʻaroʻo, mā te tiʻaturi i te Atua, tē vai atoʻa ra rā e ui nei mā te ʻore roa atu e tiʻaturi i te Atua, e ʻua huri tua rātou i te Atua. I roto i te parau nō te ʻati, ʻua hiʻo mai tātou te Taramo 74, te Taramo 79, e tē vai ra te mau manaʻo rarahi e vai ra i roto, e tē faʻahaʻamanaʻo ra te ʻorometua herehia ia tātou ē, ʻia parau, ʻaore rā, ʻia ui te taʻata, ʻia tuhi te taʻata. Mai te mea ra, ʻaita te taʻata e tuhi ra, e ui ra, e faʻaʻino ra i te taʻata tā rātou e parau ra, ʻo te Atua rā teie e tītauhia nei, i roto i terā mau faʻahaparaʻa, i roto i te mau manaʻo e hōroʻahia ra. E ora ia tātou i te tiʻaturi ē, eʻita te Atua e faʻaruʻe i tōna mau taʻata, ʻua ʻite mai tātou i te reira mau tātararaʻa. Inanahi nei, i te ʻūputa o te pohe ra, ʻorometua herehia, nehenehe ānei e hōroʻa mai te tahi pūʻohuraʻa nō teie tuatāpaparaʻa tā tātou i rave mai inanahi nei. Nō te mau manaʻo. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, i te ʻūputa o te pohe, ā? Te wā ʻāparau tātou atoʻa tē vai ra teie mau taramo tā tātou i taiʻo iho nei, i roto i te Taramo 41, te Taramo 88, e te Taramo 102. I roto i teie mau taramo, tē vai ra paʻi terā tumu parau ē, ʻua fātata roa te pāpaʻi taramo, ʻua fātata roa teie mau tāvini o te Atua i te faʻaruʻe mai, ʻaore rā i te taʻoto i roto i te pohe. E ʻāpiʻi hua ai rātou i te Atua, tei hea ʻoe e te Atua, ʻaore rā, tē tītau ra mātou tā ʻoe tauturu, mai tā ʻoe tauturu, tā ʻoe nūnaʻa, tā ʻoe mau tamariʻi mūtaʻa ihora, tē tītau atoʻa ra mātou i te Atua tā mātou e haʻamori nei. Teie nei, ʻia taiʻo mai tā tātou i ʻāparau inanahi nei. ʻIa taiʻo anaʻe tātou te Taramo 88, e au ra ē tē pari ra, tē pari ra te pāpaʻi taramo i te Atua, ʻaore rā tē faʻaʻino ra paʻi i te Atua. Nō te aha paʻi au ʻa tae i roto i terā faito, nō te aha paʻi te ʻino e topa mai i niʻa iho iāʻu, nō te aha paʻi te ʻūputa o te pohe. ʻIa taiʻo maitaʻi anaʻe rā tātou, faʻahohonu anaʻe tātou i te mau taʻo atoʻa tāna i pāpaʻi, tāna i vaiiho mai nō tātou, ʻia taiʻo tātou, ʻia tuatāpapa tātou i teie mahana, e ʻere roa atu paʻi terā manaʻo nō te faʻahaparaʻa i te Atua. E manaʻo rā, i roto i te tiʻaturiraʻa i te parau tā te Atua e parau. I roto paʻi i te parau e fafau, i fafauhia e te Atua. Te mau parau, te mau faʻaauraʻa tā te Atua e faʻaau i mūtaʻa ihora, ia Aperahama, ia Itaata, ia Iatopa e haere roa mai i te taime ʻa pāpaʻi ai te mau pāpaʻi taramo. ʻAita paʻi te Atua i faʻahape noa aʻe te mau parau tāna i parau. Tāpeʻa hoʻi te Atua. E tei roto ra terā tiʻaturiraʻa, terā faʻaroʻo tōna i tōna Atua i uiui ai, i uiui ai te pāpaʻi taramo i teie mau uiraʻa. ʻIa feruri anaʻe rā tātou, i roto paʻi i teie nau mea e piti, te vaiihoraʻa paha, ʻaore rā te tuʻuraʻa paha i te Atua, ʻaore rā te fāriʻiraʻa te Atua ia tātou, ʻia nā reira atoʻa, nā roto atoʻa taua mau uiuiraʻa, e ʻere paʻi terā mea e ʻua faʻaruʻe te Atua ia tātou. ʻEita, e tuatāpapa tātou i te poʻipoʻi, e aha mau ā te tumu. E aha mau ā te tumu. Terā rā, e piti paʻi pae, e vaiiho atoʻa te Atua ia tātou tei roto atoʻa i te māuiui, tē vai atoʻa ra terā vāhi tō te Atua e toro atoʻa mai paʻi te Atua i tōna rima, ʻia faʻaora mai te Atua ia tātou. Tē vai ra te tahi mau taeaʻe ānei, mau tuahine ānei, ʻaore rā tō tātou mau fētiʻi, ʻua tae roa atoʻa rātou i te ʻūputa o te pohe, parau tātou, mai tā te ʻīrava i parau ra. E ʻua faʻaora mai te Atua. Haʻamāuruuru tātou i te Atua. Tē vai atoʻa ra rā te tahi mau taime, e ʻua faʻaruʻe roa mai, ʻua taʻoto roa i roto i te pohe. Haʻamāuruuru atoʻa tātou i te Atua. Nō te mea, ʻeiaha paʻi tātou nā ʻō ē, ʻaita e te Atua faʻaroʻo mai ra i tāʻu pure. ʻAita, nō te mea, ʻia tiʻahia i tōna hinaʻaro, nōna ïa, nō te mea, tō te Atua hinaʻaro, te mea maitaʻi roa aʻe ïa nō tātou. ʻIa au rā tātou i haʻapāpū, te parau nō te pohe, e ʻere roa atu te reira te ʻōpuaraʻa nō ʻō mai te Atua. Terā rā, ʻua topa teie ao i roto i te hara, e au hoʻi ia tātou ʻia nā reira, ʻia nā roto atoʻa te parau nō te pohe, te parau nō te taʻotoraʻa. Parau rā tāʻu e hinaʻaro nei haʻapāpū ia tātou, i roto i te mau taramo tā tātou i taiʻo iho nei, tē vai ra terā tiʻaturi pāpūraʻa i te mau parau atoʻa tā te Atua i fafau, tā te Atua i faʻaau e tōna pupu taʻata. ʻIa parau te Atua tē piʻi iho vau ia ʻoe e tae roa atu i te hopeʻa o teie nei ao. ʻAita te Atua e ʻāueue i teie parau, tāpeʻa hoʻi te Atua i tāna parau. Tāʻu rā mau māʻitiraʻa, nā tātou ïa te reira e hiʻopoʻa maitaʻi, nā tātou atoʻa e faʻaitoito te hoʻiraʻa i te Atua, ʻia nehenehe, noa atu ā, e nā roto tātou te parau nō te taʻoto, ʻaore rā te parau nō te pohe, ʻua tiʻaturi ia tātou ïa, mai ia Iopa atoʻa i tiʻaturi, tē vai faʻahou ra hōʻē tiʻafaʻahouraʻa, nā roto ia ia Ietu. Terā riʻi te tahi mau manaʻo, nō te pūʻohuraʻa tā tātou paraparauraʻa nō ananahi nei. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Herehia, nō te pūʻohuraʻa mai tā tātou parau i tuatāpapa inanahi nei. Te poʻipoʻi, tei roto tātou i te hōʻē tumu parau ʻāpī. ʻEiaha rā mea ʻāpī i roto i te oraraʻa, nō te mea ʻua uihia atu na, ʻua faʻahitihia atu na teie parau mai te ʻōmuaraʻa mai o teie hepetoma. Tei hea te Atua, tei hea ʻoe e te Atua? E uiraʻa teie. E ʻua ʻite tātou i roto i te mau taramo, te mea faʻahiahia, ʻua fāriʻi te Atua ʻia pāpaʻihia te mau parau. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi taramo, e te taeaʻe Anselme, terā taramo 69 ʻīrava 3, tē nā ʻō ra paʻi terā reo o te taramo ē, ʻua pau tāʻu aho i te ʻotoraʻa, ʻua marō tāʻu ʻarapoʻa, ʻua poʻopoʻo tāʻu mata i te tīaʻiraʻa i tāʻu Atua. Tē ʻite ra tātou i te teimaha o te mamae, o te māuiui. Tē parau ra te taramo ē, ʻua pau tāʻu aho i te ʻotoraʻa, ʻua marō roa te ʻarapoʻa. Tē haʻamanaʻo ra vau i te hōʻē taime, tau matahiti i te pae nei, faʻaruʻe rā mai teie moʻotua, nā tō taeaʻe ʻo Rātaro i te fenua ʻua pou, ʻua ʻitehia te ʻoto tūtuafare e te ʻoto, te nūnaʻa tātou e pārahi mai i niʻa i teie motu iti. Faʻatae atu nei tātou i te tāpaʻo nō te aroha, nō te faʻaitoito i te ʻutuāfare. Te nau tamariʻi tā Rātaro. Nō te māuiui, terā, ʻua pau tāʻu aho, te taeaʻe Anselme, e aha te huru i mua i teie mamae, tē nā ʻō, tei hea te Atua? Tei hea te Atua? ʻOia mau te taeaʻe Philip, māuruuru, mai tā tātou hau haere atu i niʻa i teie manaʻo i tā ʻoe e ani mai ra. E ʻite anaʻe paʻi tātou teie nei ao, tē topa tāmau noa atu ra, topa hōhonu roa atu ra i roto i te parau nō te hara. E ʻo te hara, te hara, te hara atoʻa mai te ʻūʻana roa ra i roto i tō tātou nei, tō tātou ao, tō tātou oraraʻa tōtiare. E ʻeiaha noa i rāpae mai, mau fenua ʻē, i tātou atoʻa ra Pōrīnetia nei, tē fārerei tātou nā roto te maʻi ānei e haere atu. Te tahi atoʻa ia uiraʻa, tā ʻoe e hinaʻaro ra e ʻiriti mai ra. Nā hea paʻi tātou ʻia ora i te hōʻē oraraʻa faʻaroʻo, terā oraraʻa faʻaroʻo tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, i roto i te fenua nei? Nō te mea tā tātou ia e fārerei nei, mau taime atoʻa, mau mahana atoʻa. E ʻoia tē vai ra taime ʻoaʻoa, mai te fārerei nei rā, te huiraʻatira, te taʻata nei, mau hepoheporaʻa. Teie nei, i roto i teie manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, terā autā paʻi, tā te taʻata e faʻatae nei, terā ʻōpū fētiʻi ānei, terā pū, ʻia tae mai te fifi, e ui ra hoʻi, tei hea paʻi ia te Atua? E E vāhi manaʻonaʻo terā, mai te peu ʻaita anaʻe pāhonoraʻa, terā atoʻa paha te manaʻo e ō mai ra, ʻua faʻaruʻe paha te Atua ia tātou. ʻĀreʻa rā, i roto i te mau taramo, tā tātou hiʻo mai, te mau taramo te tahi muri mai te tahi, e ʻite ra tātou, noa atu te hepohepo, noa atu te hōhonu, mai te mea ra ʻua topa, ʻua marō te ʻarapoʻa, te autā noa ra, piʻiraʻa i te Atua. Haʻapāpū mai ra pāpaʻi taramo, tē vai nei te Atua, e tei rotopū ʻoia ia tātou, e tē hiʻo mai ra, e tē pāruru mai ra. Nō reira, māuruuru atoʻa te mau manaʻo tā te ʻorometua Herehia e faʻatae mai ra, e hohora mai hora, ʻia ʻite ra tātou ē, ʻaita te Atua e faʻaruʻe te taʻata nei. Tei ia tātou rā te onoonoraʻa, te tāmauraʻa i te tiʻaoro i te Atua, i tāna tauturu. Te paʻi ia manaʻo poto tāʻu e hinaʻaro e faʻatae. Māuruuru maitaʻi nō te iritiraʻa i tā tātou paraparauraʻa i teie poʻipoʻi. ʻOia, tē vai ra te tahi mau ʻīrava, mai tā te taeaʻe Anselme i haʻapāpū aʻe nei, e nā te ʻīrava tātou e tauturu, te roaraʻa i teie mahana. ʻOrometua Herehia, tē vai ra paʻi te tahi faito, e faʻataʻa ʻē ra, ʻia hiʻohia i tā te taramo e pāpaʻi ra, e te ātearaʻa, ʻia hiʻo māmā noa tātou, te ātearaʻa e vai ra i roto i te taʻata e te Atua. Tē vai ra i roto i terā taramo 42, ʻīrava 1 tae roa atu i te ʻīrava 3, tē hōroʻahia mai ra te tahi mau hōhoʻa, te tahi mau ʻanimara. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 1, mai te ʻairi e hiaʻai te pape riʻi tahe ra, ʻoia atoʻa taʻu vārua iā ʻoe e te Atua ē. Tē poʻihā nei taʻu vārua i te Atua, i te Atua ora ra. ʻĀfea rā vau e tae atu ai, ʻa faʻaʻite atu ai i mua i te aro o te Atua. Te ʻīrava 3, taʻu roimata nei, taʻu māʻa, i te ruʻi e te pō, i parau mai ai rātou i te mau mahana atoʻa nei, tei hea tō Atua ra. ʻUa hinaʻaro atoʻa te taramo e faʻaʻite i teie ārea, i roto i te mamae, te taʻata, e te Atua. E aha rā, faʻaea noa tātou i reira, ʻorometua Herehia. ʻOia, māuruuru maitaʻi, i roto paʻi i tā tātou tumu parau nō teie mahana, tei hea te Atua. Teie nei, faʻahōhoʻaraʻa i te hōroʻahia mai roto i te taramo 42, teie hōhoʻa nō te ʻairi, teie ʻanimara. E ui paʻi tātou ʻia taiʻo anaʻe mai tātou teie mau ʻīrava, teie mau taʻo tei tuʻuhia, e faʻahōhoʻaraʻa teie nō te hōʻē taʻata ʻo tei ʻimi ra i te Atua, ʻo tei hinaʻaro ra te Atua i roto i tōna oraraʻa. Teie nei e ui paʻi tātou i te tahi uiraʻa. Tei hea te Atua? ʻAore rā, i roto i tā tātou ʻīrava, tei hea te pape? Tei hea te ʻānāvai? E vai noa te ʻānāvai tōna vairaʻa. E vai noa te pape tōna vairaʻa. Terā tōna auraʻa, e vai noa atoʻa te Atua tōna vairaʻa. E te paʻi te Atua, e te paʻi te Atua nehenehe e parau, ʻai, faʻaea iho ʻoe, tē haere ra vau e, ʻo te reira e hoʻi mai vau. ʻAita, vai noa te Atua, nō te mea tē te Atua e taui. Hōʻē Atua ananahi nei, hōʻē Atua teie poʻipoʻi, hōʻē atoʻa Atua ananahi. E tē taui. I roto rā i tā tātou ʻīrava, e ui atoʻa tātou te tahi uiraʻa, nā vai paʻi e haere, ia vai ra. ʻAore rā, e parau paʻi tātou nā te ʻānāvai e haere mai te ʻairi ra. ʻAore rā, nā te ʻairi e haere i te ʻānāvai ra. E tae ra tātou, teie nei te tuʻuraʻa mai te pāpaʻi taramo teie mau taʻo, e auraʻa hōhonu tōna. ʻAita te mau ʻīrava e faʻahiti ra te parau ē, ʻaita te Atua. Tē faʻahiti ra te taramo ē, tāʻu tuhaʻa ʻohipa, te ʻimiraʻa ia terā pape. Amen. Te ʻimiraʻa ia i te Atua. Teie nei ʻia parau paʻi, ʻia parau nei paʻi teie mau ʻīrava, tōʻu mau roimata hoʻi te māʻa. Terā i tōna auraʻa, ʻaita atoʻa e vau hinaʻaro ra haere i terā pape, e nā vai noa te pape e tae mai ra. Tē tae ra tātou, tē ʻite ra tātou, terā poʻihāraʻa tō te taʻata i te Atua, mā te ʻore, te ʻore e ʻimi te rāveʻa, haere i te Atua ra. E ʻimi noa terā, ʻaita faʻaea noa vau i nei, nā vai noa te mau roimata. Tē tae ra tātou. Teie nei i roto rā i te parau ē, tei hea te Atua? E vai noa te Atua. Tē pihaʻi iho noa te Atua ia tātou. Tei ia tātou ra, tei iāʻu ra teie nei, hahaere ra i te Atua, fātata ra i te Atua. Te taime paʻi i topa ai teie ao i roto i te hara, e ʻere nā te Atua i maʻiti, i maʻiti faʻaātea iāna e te taʻata tāna i poiete. Nā te taʻata i maʻiti faʻaātea i te Atua. I roto i te puta Itaia, tē haʻapāpū ra te perofeta Itaia, nā tā ʻoutou mau hara e faʻataʻa ʻē ra ia tātou e tō tātou Atua. Tē tae ra tātou, teie nei, ʻia taʻa ʻē tātou, ʻia ātea tātou i te Atua, i reira tātou parau ē, ei, tei hea ra ʻoe e te Atua? Tē tae ra tātou, tē vai ra paʻi hōʻē ʻohipa e au atoʻa ia tātou ʻia māramarama, e au atoʻa ia tātou ʻia fāriʻi atoʻa, ʻo tātou te tumu i faʻaātea ai au i te Atua. Te Atua e faʻaātea ia tātou. I roto i te Taramo 42, nehenehe atoʻa tātou taiʻo mai te Taramo 63, ʻaore te Taramo 102 tā tātou i taiʻo iho nei. Te parau ia nō te tahi mau ʻanimara. E mau faʻahohoʻaraʻa anaʻe teie, nō te parau ra, e vai noa i te Atua, nā tātou, nāʻu, mai te peu ʻo vau te ʻaere, nāʻu e haere i terā pape, haere inu terā pape. Vai noa te Atua. Teie nei rā, i roto i tōʻu huru, i roto i tōʻu huru, te poʻipoʻi atoʻa ʻoe e fāʻi e taʻata hara noa atoʻa vau, e te hiaʻai, te poʻihā ra o terā pape, haere e oti. ʻIa hiʻo anaʻe paʻi tātou te nātura. E au ē, mea ʻōhie roa nō te mau ʻanimara te haereraʻa i te vāhi pape, mea ʻōhie roa paʻi nō rātou i te ʻiteraʻa tei ʻō te pape, tei ʻō te ʻānāvai, tei ʻō te māʻa, tei ʻō te mea. Paʻi, e ʻohipa e parau mai tātou. E parau mai rātou ē, ei, nā ʻō ʻoe te haere, haere ʻoe te pae ʻaui, haere ʻoe te pae ʻatau, e ʻō te pape. ʻIa hiʻo, mātaʻitaʻi anaʻe tātou te mau ʻanimara, te nātura atoʻa. E paraparau atoʻa mai te nātura i niʻa i tōʻu huru, e i niʻa atoʻa i te huru o te Atua. Terā tātou, haʻamāuruuru vau i te Atua nō teie Taramo, nō te mea, teie Taramo, ʻaita, nōʻu atoʻa hoʻi teie parau, fātata, nāʻu e fātata i te Atua. Nāʻu e haere i terā pape, nō te mea poʻihā roa o te pape. Terā te tahi mau manaʻo, ā, i au te Taramo, ā. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua herehia, ʻoia mau, nō te mea, ʻo tāna iho ā, e tere, e au ia tātou ʻia hiaʻai, ʻia poʻihā, ʻaore rā, ʻia poʻia i te parau tiʻa a te Atua. E au te reira hinaʻaro ʻia ʻitehia i roto i tō tātou oraraʻa. Nō te mea, te reira, tā te Taramo e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ia tātou, e ʻere ānei te taeaʻe Anselme, nō te mea, ʻia taiʻo mai tātou i terā, mai tā te ʻorometua e parau ra, tē vai ra paʻi te mau rāveʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e pūpū mai, e tā te Taramo e hinaʻaro ra e faʻaʻite atoʻa mai i mua i tō tātou aro. I roto i te Taramo 102, mai te ʻīrava 2, tae roa atu i te ʻīrava 4, tē haʻapāpū ra paʻi te Taramo, e aha te mea tāna e tīaʻi ra, nō te aha ʻōna e poʻia ai, nō te aha ʻōna e poʻihā ai i te Atua. ʻEiaha ʻoe e huna i tō mata iāʻu, tē nā ʻō ra te Taramo ē, te Atua, ʻeiaha ʻoe e huna tō ʻoe mata iāʻu. ʻIa tae i te mahana e ʻati ai au ra, e fāriu mai ai tō tariʻa iāʻu nei. ʻIa tae i te mahana e tiʻaoro atu ai au ra, e faʻaroʻo ʻenaʻena mai ʻoe iāʻu. Terā parau e ʻenaʻena, vitiviti, pāhono vitiviti mai ʻoe iāʻu. ʻUa mou ōʻu nei puʻe mahana mai te auahi ra. E ʻua viu ōʻu nei puʻe ivi mai te ʻōmoʻi ra. ʻOia hoʻi, paʻapaʻa roa tōʻu ivi. Tē vai ra te mamae, tē vai ra te māuiui, e au ra ia tātou. ʻUa tāʻirihia tāʻu ʻāʻau mai te ʻaihere, terā atoʻa te tahi hōhoʻa, mai te ʻaihere ʻoriorio ra, e tē moʻe noa nei au, iāʻu tāʻu nei ʻamuraʻa māʻa. E aha te huru, e aha te manaʻo e te taeaʻe Anselme, i roto paʻi i terā mau parau faʻaitoitoraʻa, ʻaore rā, tā te Taramo e faʻaʻite mai ra ia tātou, nāhea tātou i te ʻimiraʻa i te Atua. ʻOia, e vāhi mātāmua, i muri i te mau ʻīrava tā e taiʻo mai nei, tē ʻite ra te rohi pehe Taramo tōna faito, tōna huru. E riro atoʻa tātou te mahana nei, tē fārerei atoʻa ra tātou i te reira. E te maitaʻi noa ra paha, ʻia hiʻohia atu nā rāpae, mea maitaʻi roa, e roto rā i tō tātou hīroʻa mōrare, roto i te feruriraʻa, terā hīroʻa manava, roto i te taʻata nei, tē vai ra te tahi taime peʻapeʻa, tē vai ra te tahi huruhuru ra te ʻāʻau, ʻaita te taʻata e ʻite atu ra. ʻO ʻoe tātaʻitahi rā, tāʻu taeaʻe, tāʻu tuahine, te taʻata tupu, tē ʻite ra ʻoe te reira. Teie nei, i niʻa hoʻi te faito tā te ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei, e faito hōhonu, e faito teimaha tāna e fārerei ra, i roto i te fifi tāna e fārerei. E i roto rā, te haʻamataraʻa ʻōna i tāna pure, tē nā ʻō ra ʻōna, e Iehova ē, e faʻaroʻo mai i tāʻu pure, e ʻia tae atu hoʻi tāʻu reo iā ʻoe ra, ʻeiaha ʻoe e huna i tō mata iāʻu. Teie nei, tei roto ʻōna te mamae, tei roto ʻōna te teimaha, te parau tātou, tei roto ʻōna i te vari. Mea hou rā ʻoia ʻa tataʻu atu ai te reira, mau pāpū tōna tiʻaturiraʻa, e Iehova, e faʻaroʻo mai ʻoe iāʻu. Teie nei, ʻaita paʻi e faʻaruʻe. ʻAita ānei tātou te tahi taime, ʻia topa anaʻe mai te fifi, topa anaʻe mai, ʻaita tō ʻaruʻaru rā, nō te mea fifi te e fārerei nei, te ʻāpiti, mai te peu e ʻāpiti mai terā hepohepo, terā tō ʻaruʻaru, te manaʻoraʻa ē, ʻaita te Atua e haʻapaʻo mai ra iāʻu, e rahi, ʻāpiti atu ra ia fifi. Fifi. Mea te fifi tā tātou e fārerei, e materiare nei, fārerei i roto i tō tātou oraraʻa mōrare. E fifi mātāmua te reira. Mai te peu rā, roto i tō tātou huiraʻatira i te mea, tē manaʻo ra tātou ʻua faʻaruʻe te Atua ia tātou, ʻāpiti ïa fifi, mea teimaha roa atu ïa. E tē ʻite ra, i roto i te mau ʻīrava tā e taiʻo mai nei, e faito hōhonu tā mea te Taramo, nō reira, te tiʻaturiraʻa ra, nā mua roa haʻamou ʻōna, roto i te ʻīrava mātāmua, ʻua tupu ʻōna tōna tiʻaturiraʻa. E Iehova, e faʻaroʻo mai ʻoe i tāʻu pure, e ʻia tae atu hoʻi tāʻu reo iā ʻoe ra, ʻeiaha ʻoe e huna i tō mata iāʻu. Teie nei, nā tō ʻaita ʻōna i te tura, ʻārehurehu paha, hepohepo, mai te mea tōna ra feruriraʻa, tē ʻite ra ʻōna, tei pīhaʻi iho te Atua. Mea tātou te mahana, ʻia tāpoʻipoʻi na e te raʻi. Tāpoʻi rumaruma roa te raʻi. ʻUa ʻite maitaʻi tātou, ʻia, mai te peu e, te reira te mea haere ʻoe i niʻa i te manureva, e haere ʻoe i niʻa aʻe i teie mau ata haʻapōiri nei. Tē ʻanaʻana noa ra ia te mahana. ʻOia tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, rumaruma noa atu i te oraraʻa, te Atua rā, tē vai mai ra te Atua. Te tahi paʻi ïa tiʻaturiraʻa, tā te pāpaʻi Taramo e hōroʻa mai ra nō tātou i teie mahana nei. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Anselme, ʻoia mau. Nō te mea, terā taua hiaʻai ra, terā taua hiaʻai ra, i te māʻa, ʻia poʻia tātou, ʻia poʻihā tātou, e ʻimi, ʻimi, ʻimi te Atua, ʻia tāparu. Tē faʻaʻite noa ra te Taramo. Tō ʻorometua Herehia, i faʻaʻite ānei ʻoe i te parau nō te mau ʻanimara, tē vai ra te tahi ʻanimara e faʻaʻitehia ra i roto i te Taramo 102, te ʻīrava 6 e te ʻīrava 7, mai te tata o te mētēpara ra vau, e mai te tuta o te vāhi ano ra. ʻOia hoʻi, mau ʻanimara teie i roto i te hōʻē vāhi ʻōna, e māuiui te roaʻa mai reira, e marō te mau mea atoʻa. ʻĪrava 7, tē tīaʻi nei au, e mai te manu iti ra vau, mai te manu iti ʻoia anaʻe ra. Terā atoʻa te tahi hōhoʻa, ʻoia anaʻe i roto i tōna ʻati, ʻoia anaʻe i roto i tōna māuiui, e aha te tahi manaʻo nō te faʻaitoito, faʻaitoito ia tātou ē, noa atu teie hōhoʻa e hōroʻahia mai nei, tē vai ra te parau maitaʻi i muri mai. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip. I roto i teie mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, teie paʻi mau hōhoʻa o teie mau ʻanimara, teie mau ʻanimara ʻo tei riro ei haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou, nō te mea ïa, mai tāʻu e faʻahiti iho nei ʻāraʻuaʻe nei, ʻia hiʻo na, ʻia mātaʻitaʻi na tātou te nātura, e paraparau atoʻa te nātura, ʻaore rā e haʻapiʻi atoʻa mai te nātura iāʻu. Teie nei, nā roto rā i teie mau Taramo, tē vai atoʻa ra paʻi terā atoʻa mētēpara, terā paʻi mētēpara i faʻahitihia ra. ʻAita vau i tae aʻe nei i roto i te tahi mētēpara, ʻia mātaʻitaʻi ra vau te hōhoʻa o te tahi mētēpara. Hōʻē teie vāhi ʻaita e ora, hōʻē teie vāhi ʻaita e pape, hōʻē teie vāhi ʻaita e māʻa, hōʻē teie vāhi ʻaita e tumu rāʻau, mea pohe. E parau paʻi ïa vau ē, vau paʻi ïa terā ʻanimara i roto taua mētēpara ra. E aha paʻi tāʻu e ʻimi, ʻaore rā, e aha paʻi tāʻu e poʻiha, e ʻimi hoʻi vau te pape, e ʻimi hoʻi vau te māʻa. Tē taʻa ra ia tātou te mea faʻahōhoʻaraʻa paʻi o teie mau ʻanimara, i roto i te parau nō te mētēpara. ʻAita e ora, te uiraʻa, tei hea paʻi te ora? Te ora, te pape, e te māʻa. Te pape, Ietu, te māʻa ʻo Ietu, te Atua te māʻa, te Atua te ora. Teie nei, vau terā ʻanimara, mai te peu faʻaea nō tātou i roto i te mētēpara, te vāhi ʻaita e ora, e pohe hoʻi ia tātou, mai tā te taeaʻe ʻo Sam i faʻahiti ra. Pēneiaʻe ʻia hiʻo na mai te taʻata te hiʻoraʻa rāpae mea maitaʻi roa, ʻāreʻa rā i roto ra i tō tātou pae ʻau mānava, ʻaore te pae ʻau tōtiare ānei, pae ʻau, parau au e, pae ʻau faʻaroʻo atoʻa, ʻua pohe ia tātou, ā? I roto ra i te mau hiʻoraʻa, tē vai atoʻa ra te parau nō teie manu. Te uiraʻa, tei hea paʻi, e parau paʻi vau ē, tei hea te pārahiraʻa o te parau mau, tei hea te pārahiraʻa o te hōʻē manu? Tei niʻa i tōna ʻōfaʻaraʻa, te vāhi ʻōfaʻahia e ʻōna, terā tōna vāhi, terā tōna vāhi e au iāna ʻia vai. I roto ra i te Taramo, tē nā ʻō ra ʻaita, mai te manu iti ʻoia anaʻe, tei roto i te mētēpara, ʻaore tei niʻa i te hōʻē punu, tei niʻa i te hōʻē fare. Terā tōna vāhi, terā vāhi ʻaita e ora, terā vāhi ʻaita e pohe, ʻaita. Te vāhi o te mau ʻanimara atoʻa, e ʻimi hoʻi te mau ʻanimara te tahi vāhi e ora e rātou. ʻIa mātaʻitaʻi na e au te tahi mau hōhoʻa nō te tahi mau ʻaere puaʻatoro ānei nā roto i te mau fenua ʻĀfirita. Tē vai ra hoʻi te tahi tau, e hahaere te mau ʻanimara. Hahaere hā nō te mau ʻanimara. ʻUa ui vau te uiraʻa, nō te aha paʻi ʻaita rātou faʻaea nō hōʻē vāhi? Nō te mea, terā vāhi tā rātou i vai na, ʻua marō. E hahaere rātou e ʻimi i te vāhi te reira te pape. E ʻia mātaʻitaʻi au i te mau hōhoʻa, pauroa te matahiti, e nā ʻō noa hoʻi rātou i te hahaere. Nā ʻō hoʻi rātou i te hahaere. Nō te mea, nō te aha? Nō te mea tē ʻimi ra rātou, ʻaore rā tē ʻāpeʻe ra rātou te ora. Tē ʻāpeʻe ra rātou te vāhi tei reira te pape, tei reira te māʻa. Tē ʻāpeʻe ra rātou te mau tau, e ʻaʻahu noa e, ʻahope noa atu e matahiti. Te matahiti mau, nā niʻa iho ā hoʻi mai te mau ʻanimara nō te mea, tē ʻāpeʻe noa atoʻa ra rātou i te Atua. I roto rā i te mau taramo tā tāʻu i taiʻo iho nei, e ora i te mau ʻanimara, tei roto paʻi rātou te tahi vāhi e ʻaita e ora. Terā ia mau taramo, terā ia mau ʻīrava tā ʻōrua i taiʻo iho nei, ʻōmuaraʻa o teie taramo 102. Terā paʻi tuōraʻa, terā paʻi piʻiraʻa i te Atua, ia te Atua, tē hinaʻaro nei au iā ʻoe, tē hinaʻaro nei au iā ʻoe. E ora ia terā hinaʻaro, terā hiaʻai, terā poʻia, terā poʻihā, mai te huru ra vau terā ʻanimara tei te vāhi e pohe au. Tē hinaʻaro ra vau e hoʻi vau iā ʻoe ra. Tē taʻa ra tātou. Teie nei, ʻia parau na te reo ē tei hea te Atua. E ʻere, i te parau mau e ʻere terā te uiraʻa e au ʻia ui. Te uiraʻa e au ʻia ui. E aha tāʻu e rave, nō te hoʻi i te Atua. Terā te uiraʻa e au ʻia ui. Nō te mea vai noa te Atua, e vai noa te ora, te vāhi tei reira ʻōna. Terā te tahi mau pāhonoraʻa tāʻu e nehenehe e hōpoi atu nō teie uiraʻa. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia. Taeaʻe Anselme, tē hinaʻaro nei te taramo e haʻapāpū faʻahou ia tātou e nehenehe tātou e paraparau i te Atua noa atu e aha te fāito o te parau tā tātou. I roto i te taramo 69 mai te ʻīrava 1, te ʻīrava 3, nehenehe paha ʻoe e taiʻo mai, e tātara mai i te tahi mau manaʻo. E aha te mea e nehenehe tātou e ʻimi i reira? E taramo e 69, e te ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra, e faʻaora ʻoe iāʻu, e te Atua ē. Tē paramo nei au i te pape, ʻua tae atu, ʻua tae au i te vari reva. ʻAore roa e tiʻaraʻa. I te mea ra, teie nei ʻōna i tōna fifi, ʻua paremo ʻoia i te vari paruparu i te tiʻaraʻa, i te mea ra, tē moʻe atu ra. Teie, e fifi rahi ra, hepohepo, teie paʻi mau manaʻo, tei roto ia i te ʻāʻau, e ʻere paha i te pae tino. E tē vai ra terā fifi i te pae tino, e terā maʻi i te pae mōrare, e au roto te hiroʻa manaʻo o te taʻata, e maʻi fifi roa te reira. Nō te mea, mai te peu e tē maʻihia ra, e ʻite ʻoe, ʻite mai terā maʻi tō terā, he horuhoru te ʻāʻau e vai ra i roto iāʻu. Teie nei, mea tātou o te taʻata nei, eʻita tātou e ʻite tō te tahi fifi, tō te tahi fifi, ʻaita e nehenehe e faitohia. Pāpaʻi taramo rā, tei roto ʻōna i te reira faito. E faʻaitoitoraʻa mai ia tātou i teie mahana mai, te peu ā tei roto atoʻa tātou i te reira huru oraraʻa, te vari reva, ʻaore roa e tiʻaraʻa. ʻĪrava 2, nā ʻō ra, ʻua tae au i te pape moana, e moana roa. ʻUa roʻohia vau e te pape puʻe. I roto i te ʻīrava 3, nā ʻō ra, ʻua pau tāʻu aho i te ʻotoraʻa. ʻUa marō tāʻu ʻarapoʻa, ʻua poʻopoʻo tāʻu mata i te tīaʻiraʻa i tāʻu Atua. Nō reira, tei roto ʻōna i te reira faito, mea, ʻite ra tātou nō taramo atoʻa tē haʻamau faʻahou ra ʻōna tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. E ʻo te Atua anaʻe. ʻAita paʻi ʻōna e ani atu ra te tahi hoa e pehē mai, ʻaore rā te tahi, parau te tahi taote paha, mea tē fāriu nei ra ʻōna i mua i te Atua. I roto paha tōna ʻiteraʻa te hōhonu, te hepohepo tāna e vai ra. ʻAita atu vāhi e haʻapūoraraʻa nōna, maori rā, tei roto i tō tātou Atua ia Iehova. ʻOia tē hāmani i te raʻi, i te fenua, i te ʻī atoʻa ra. E nō tātou i teie mahana, tē uʻi nei. E tiʻaoro tātou i te Atua. E pāhono mai ānei te Atua? ʻUa pāhono ʻē mai na te Atua. Nā roto i te tonoraʻa mai i tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa ra te ora mure ʻore. ʻO Ietu ia i niʻa i te tātauro. ʻO Ietu tē hōroʻa atoʻa mai teie nei parau, faʻaʻoromaʻiraʻa mai ia tātou, e nehenehe tātou e hoʻi atu iāna ra, te mau taime atoʻa. I niʻa i te tātauro, tē parau ra atoʻa ra Ietu ē, e faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, ʻaore hoʻi rātou i ʻite i te ʻohipa tā rātou e rave ra. Roto i te hepohepo ānei, nō te hara tāʻu i rave, taime tātou e ʻite ia Ietu, e hoʻi mai ia Ietu ra, e fāriʻi mai Ietu. Haere mai ʻoutou iāʻu nei, te feiā atoʻa e haʻa rahi, te teimaha te hopoiʻa. Te pāhonoraʻa ia tāʻu e ʻite ra i roto i te hepohepo o te pāpaʻi taramo, te Atua tōna haʻapūraʻa. E te Atua i teie mahana nei, ʻua hōroʻa mai ia Ietu, e tāraʻehara nō tātou. E tiʻaturi ā pāpū, rāpae ia Ietu, ʻo vai tā tātou e tiʻaturi? ʻO vai? ʻO vai? ʻAita hōʻē ʻaivānaʻa, ʻaita hōʻē i te paʻari o te taʻata i te fenua nei, e nehenehe e hōroʻa mai te pāhonoraʻa. ʻUa pohe na, ʻua pohe. ʻĀreʻa Ietu te parau ra, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Te tahi atu. hiʻoraʻa. Faʻahiahia te parau a te Atua, nō te feiā e tiʻaturi nei, ʻia, faʻahiahia. ʻOia mau, tei roto ia tātou i teie nei, i te mau pāhonoraʻa, tā te taramo e hōroʻa ra, e aha paʻi nāhea tātou ʻia pāhono i tā tātou iho e ani nei i roto i tō tātou feruriraʻa. Tē nā ʻō ra, tō metua herehia, i roto ā i teie taramo, tā te taeaʻe Anselme i taiʻo aʻe nei, 69, ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra paʻi te taramo ē, tē pure nei rā vau i tāʻu pure iā ʻoe, e Iehova. Tē pure nei au. I te taime e ʻitehia mai ai ra, e faʻaroʻo mai ʻoe iāʻu, e te Atua, i te aroha rahi nō ʻoe ra, i te parau mau o te ora nā ʻoe ra. Terā, nō te Atua te maitaʻi, te parau mau nā te Atua. E aha te tahi parau nō te paturaʻa i teie ʻīrava, e te ʻorometua herehia? ʻOia, māuruuru maitaʻi, haʻamāuruuru i te Atua i te faʻahaʻamanaʻo-faʻahou-raʻa mai ia tātou, nō ʻō mai te Atua i te ora, nō ʻō mai te Atua te parau nō te faʻaoraraʻa, nō ʻō mai te Atua te parau nō te pape, nō ʻō mai te Atua te mau mea atoʻa. Haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea, tē vai ra te tahi mau taime i roto i tō tātou mau oraraʻa, pēnei aʻe vau atoʻa, vau atoʻa te tahi, e moʻe noa ana tātou i te Atua. E moʻe noa ana tātou te tuʻuraʻa i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i tā tātou mau ʻōpuaraʻa. E nā roto rā i te taramo 69, e ʻīrava 13 tāʻu i taiʻo iho nei, tē faʻatae faʻahou ra te pāpaʻi taramo i tāna pure, tāna pure iā Iehova. E ʻere paʻi i roto terā manaʻo ē, tei hea ʻoe e te Atua, tei hea ʻoe e te Atua. ʻEita, tei roto rā terā faito ē, ʻua tiʻaturi ia i te pāpaʻi taramo, ʻua tiʻaturi ʻōna i tōna Atua. E terā Atua tāna e haʻamori ra, terā Atua tāna e pure nei, e Atua ora, e Atua mana, e Atua atoʻa ʻo tei tāpeʻa i tāna parau. Nō te mea te parau mau nō ʻō mai te Atua ra, te ora nō ʻō mai te Atua, te Atua hoʻi te ora. Tē nā ʻō ra Ietu, ʻo vau te ora, ʻo vau te parau mau, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa, ʻo vau te pape, ʻo vau te vine mau, tē parau paʻi tātou ē, e mau faʻahaʻamanaʻoraʻa anaʻe teie nō tātou ē, nōʻu iho nei, ʻeiaha roa tātou e haʻamoʻe i te Atua. Noa atu ā e roʻohia mai te fifi i niʻa ia tātou, topa mai te fifi i niʻa ia tātou, topa atu tātou i roto i te tahi mau ʻati, ʻeiaha roa atu tātou e haʻamoʻe, tē vai ra tō tātou Atua. I roto rā te parau nō teie mau taʻo i pāpaʻihia, tē pure nei rā vau i tāʻu pure iā ʻoe, e Iehova. Tē taʻa ra ia tātou, tē vai faʻahou ra terā tiʻaturiraʻa tōna e tōna Atua, tōna Atua. Tē vai atoʻa ra terā tiʻaturiraʻa ē, noa atu ā tē manaʻo ra te tahi pae ē, tei hea te Atua, vau rā tē tiʻaturi nei au ē, tē vai noa ra ʻoe e te Atua. Nā ʻoe e faʻaora iāʻu, nā ʻoe e hōroʻa mai te ora, nā ʻoe te parau mau. ʻO ʻoe te ora, ʻo ʻoe te pape, tē nā ʻō ra te taramo, ā? Teie nei, i roto i teie mau taʻo, tē hinaʻaro nei te pāpaʻi taramo e faʻahoʻi faʻahou ia tātou i niʻa te tumu, te tumu mau o tō tātou ora, ʻoia hoʻi ʻo Ietu, te Atua. Teie nei, i roto i te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa aʻe nei, te tahi tau hepetoma teie nei, tē faʻahaʻamanaʻo mai te pāpaʻi taramo, terā paʻi huru o tō tātou Atua. Te huru, terā huru Atua, terā huru ariʻi, terā huru e haʻavā, terā huru poiete i te mau mea atoʻa. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, ʻia māramarama ē, teie uiraʻa tā tātou e tuatāpapa nei, e au, e ʻere terā te uiraʻa i au ʻia ui, e aha rā te ʻohipa tāʻu e rave, ʻia hoʻi i te ora ra, ʻia hoʻi i te vāhi i te reira i te parau mau, ʻia hoʻi i te vāhi i te reira te parau tiʻa, ʻia hoʻi tātou i te vāhi i te reira i te Atua. Nā roto rā i teie mau pure, e ʻere paʻi, e parau paʻi vau, e ʻere paʻi te pure de désespoir, ā? E pure teie i te tiʻaturiraʻa, i te faʻaroʻo i roto i tōna Atua. ʻIa taiʻo mai tātou teie atoʻa mau taramo, i roto i te taramo 10, taramo 22, pauroa teie mau taramo, e pāhonoraʻa paʻi nā teie mau pāpaʻi taramo i teie mau manaʻo e uiui nei, tei hea rā ʻoe e te Atua. Tā rātou ra pāhonoraʻa, tei roto i te parau nō te faʻaroʻo, tei roto i te parau nō te tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Tā tātou atoʻa ia, tāʻu atoʻa e au ʻia rave, te tiʻaturiraʻa paʻi i roto i tāna parau. Teie nei, e parau paʻi tātou, mai te peu paʻi, ʻaita paʻi e faʻaroʻo, ʻaita paʻi tiʻaturiraʻa. Tē vai ra te tahi manaʻo o tā te hōʻē taote e faʻahiti ra. Poiete ra te Atua i te taʻata, ʻa nuʻu noa mai e te tau i mua, tae mai ai tātou i teie matahiti, te paraparau ra teie taote, te parau nō te mau athée, ā? Te mau athée, te mau feiā atoʻa tei tiʻaturi ra i te Atua. Te parau ra tōna reo ē, I te parau mau, ʻaita terā mea i roto i te feruriraʻa taʻata. I roto i te taime poiete i te Atua i te taʻata, ʻua tuʻu atoʻa te Atua taua ʻohipa ra i roto, terā paʻi hiaʻairaʻa i te Atua. Teie nei te manaʻo ra o te mau athée, e ʻere atoʻa te manaʻo faʻahaparaʻa, e manaʻo noa teie ʻo tei faʻahāmanihia, hāmanihia hoʻi ia i te ʻenemi. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia ʻore i te tiʻaturi i te Atua. Teie nei rā, tē nā ʻō ra te uiraʻa, ʻo vai paʻi i rotopū ia tātou, mai te peu e 9 miria tātou i te tau, ʻo vai paʻi i rotopū ia tātou te paʻi hiaʻai ra te tahi ʻohipa? ʻAore rā, ʻo vai i rotopū ia tātou tē ʻere ra tātou te tahi ʻohipa? Tē nā ʻō ra tōna reo, 100 i niʻa i te 100. Pauroa tātou, tē hiaʻai ra tātou te tahi ʻohipa. Tē hiaʻai ra tātou i te Atua. Tē vai ra terā ʻere i roto ia tātou. Teie nei, tāʻu pāhonoraʻa i teie ʻere, te haereraʻa i te Atua, te raveraʻa i te Atua, te raveraʻa i te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau, e faʻariroraʻa i te Atua, ʻaore rā Ietu, tō tātou ia Fatu i te mau mahana atoʻa. Terā rā te tahi mau manaʻo, ʻia au paʻi teie mau pure, teie mau pure faʻataehia ra i te Atua, i te faʻaroʻo, i te tiʻaturi, i te parau nā te Atua. Māuruuru, tō ʻorometua herehia. Te taeaʻe Anselme, tē ʻite ra tātou ē, tē hōroʻa noa ra te taramo i te mau pāhonoraʻa, i mua i terā parau ē, tei hea te Atua. I roto i te Taramo 69, te ʻīrava 5, te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra paʻi te taramo ē, te Atua ē, ʻua ʻite ʻoe i tōʻu nei ʻāvaʻava. ʻAita te tahi ā parau pūai atoʻa teie. E tāʻu nei mau hapa. ʻAore ia i moʻe iā ʻoe. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe, te taeaʻe Anselme? ʻOia mau, e au tō tātou i tō tātou haere i mua i te Atua, terā mahana, terā mahana, tē ʻite atoʻa mai ra te Atua i te reira. ʻAita te reira mea i moʻe i te Atua. E, ʻaita rā ʻōna e tāʻiri mai ra iā ʻoe. ʻAita paʻi te mea ʻoe hape ai ra. Pōʻara i te mea, tano mai te, tē ʻite mai ra te Atua i te ʻāvaʻava, te huru hapa tō tātou haereʻa, i roto rā i te ʻīrava 7. Mau ʻīrava i muri mai, te ʻīrava 6, e tēnā na, ʻeiaha rātou ʻia haʻamā nōʻu, tē hiʻo atu iā ʻoe, e te Atua Tāpaota, e Iehova, ʻeiaha rātou ʻia roʻohia e te māheahea nōʻu, tē ʻimi iā ʻoe, e te Atua o ʻĪteraʻera. Nō reira, teie nei, tē ʻite mai ra te Atua tōʻu ʻāvaʻava. Mai te taʻata ra e hiʻo atoʻa mai ra, ʻeiaha paʻi rātou ʻia haʻamau tō rātou manaʻo i niʻa i terā huru ʻāvaʻava, huru hapa tōʻu, tōʻu haereʻa. ʻIa riro rā, ʻia nehenehe rā rātou ʻia ʻimi te Atua ia ʻĪteraʻera. Nō reira, tō tātou hoʻi terā nātura, mai te peu hōʻē taʻata faʻaroʻo, hōʻē taʻata teretitiano, ʻia hahi ʻē nei tōna haereʻa, e haere faʻahaparaʻa, ʻaita rā i te hōhoʻa. ʻAita paʻi faʻaea noa i terā taʻata, e haere roa faʻahaparaʻa i niʻa i te Atua. Tē hoʻi noa ra tātou i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. E, tē hoʻi mai, te manaʻo rahi o te haʻapiʻiraʻa tāpati. E faʻahoʻihia nei mau hapa atoʻa o te taʻata i niʻa i te Atua. E, mai tā tātou ra i ʻite, tē vai ra te taʻata teretitiano, te taʻata faʻaroʻo, e haere ra ʻōna i roto i te haereʻa o te Atua, e tae mai te hapa i niʻa iāna, te tahi taime, tē topa atoʻa ra ʻoia. ʻĀreʻa rā, tē vai atoʻa ra te pae taʻata, ʻaita rātou e haʻapaʻo ra i te Atua, tē haere noa ra rātou i roto i terā oraraʻa ʻāvaʻava, oraraʻa hapa. E, ʻaita rātou haʻapeʻapeʻa noa i te Atua. Te mea maitaʻi tā rātou e rave ra, te mea hape tā rātou e rave ra, e te mea maitaʻi, e hōʻē huru faito. E, nō te taʻata teretitiano rā, te taʻata faʻaroʻo i roto i te Atua, ʻia hape riʻi ʻōna, e ʻite ʻoiʻoi roa, ʻai, terā, mea, ʻo mea terā, ʻo mea terā. E, ʻaita paʻi te faʻaea faʻahaparaʻa e vai noa i niʻa i teie taʻata, haere roa i niʻa i te Atua. E nō reira ia, i roto i te, tōʻu manaʻo, i roto i te ʻīrava nei, e te Atua ē, ʻua ʻite ʻoe i tōʻu nei ʻāvaʻava, e tāʻu mau hapa, ʻaore ia i moʻe iā ʻoe. E tēnā na, ʻeiaha rātou ʻia haʻamā nōʻu, tē hiʻo atu iā ʻoe, e te Atua Tāpaota, e Iehova, ʻeiaha rātou ʻia roʻohia i te māheahea nōʻu. ʻEiaha paʻi nō tōʻu huru ra, e riro e faʻatupu ʻaruʻaru te tahi pae. Te taʻata tātaʻitahi e fāriu i te aʻi i te Atua. E, te tahi manaʻo, i roto i te ʻīrava 7 ā, tē nā ʻō ra, nō ʻoe mau i faʻaʻoromaʻi ai au i te faʻaʻino, nō ʻoe i pūroʻuhia ai tōʻu mata i te haʻamā. Nō reira, te Atua, ʻoia tō tātou haʻapūraʻa, i roto i te Atua tātou e vaiiho ai tō tātou haereʻa, nā te Atua e tauturu mai. ʻAita anaʻe, riro ia tātou e hiʻoraʻa tiʻa ʻore mua i te taʻata. ʻĀmene, ʻāmene. ʻOia mau, e mau taeaʻe, mau tuahine, terā, tē pāpū ra ia tātou e noa atu te mau uiuiraʻa a te taramo. Tē hōroʻa atoʻa mai ra te taramo i te tahi mau reni, mau ʻēʻa, mau hiʻoraʻa, ʻIa nehenehe tātou ʻia fāriu ʻē i tō tātou ʻēʻa, ʻia ʻimi i te aro o te Atua. E te ʻorometua herehia, tē tāmau noa nei tātou i roto i teie Taramo 69, i roto i te ʻīrava 33, tae roa atu i te ʻīrava 36, e tē hinaʻaro ra paʻi te Taramo e pāhono i terā uiraʻa tei hea te Atua. E tē vai ra rā te ārea, te ārea e vai ra i roto i te taʻata e te Atua. Tē nā ʻō ra i roto i terā Taramo 33 e tae roa atu i, Taramo 69, ʻīrava 33 tae roa atu i te ʻīrava 36, e faʻaroʻo mai hoʻi Iehova i te feiā haʻehaʻa ra. E ʻaore hoʻi e vahavaha i tōna taʻata tāpeʻahia ra. Nā te mau raʻi, e nā te fenua e haʻamaitaʻi iāna. Te moana, e te mau mea atoʻa ra e tere haere i reira. E faʻaroʻo hoʻi te Atua ia Tiona. E nāna e patu faʻahou i te mau ʻoire i Iuta ra. E pārahi faʻahou rātou i reira, ʻia riro rātou ei feiā maitaʻi. ʻĪrava 36, e riro ia te huaʻai o tāna ra mau tāvini, e te feiā hinaʻaro i tōna ra iʻoa, te pārahi i reira. Terā ihoā ia i mau manaʻo, e aha te tahi manaʻo, nō te haʻapāpū i teie parau tā te Taramo e hōroʻa noa ra. ʻOia, māuruuru maitaʻi. I roto i teie mau Taramo tā ʻoe i taiʻo iho nei, i roto atoʻa tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi, tei hea paʻi ʻoe i te Atua. ʻUa tū ra i tō tātou feruriraʻa ē, ʻaita te Atua i faʻaātea atu ia tātou, nā tātou i faʻaātea. Te taʻo tāʻu hinaʻaro nei tāpeʻa mai i roto i te mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, terā ia te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava 33, e faʻaroʻo mai hoʻi Iehova i te feiā haʻehaʻa ra. Faʻaea noa vau i ʻō. Nō te aha, nō te mea, mai tā tātou i faʻahiti, nā tā tātou mau hara e faʻataʻataʻa ʻē ra ia tātou e te Atua. E tuʻu te tahi ārea i rotopū ia tātou i te Atua. E ʻaore rā, e patu te tahi patu i rotopū ia tātou e te Atua. Parau paʻi tātou, nā hea paʻi tātou i te tātaʻi i te reira, nā hea paʻi e vau, e hoʻi faʻahou e vau, mai tā te mau Taramo tā tātou i taiʻo iho nei te ʻōmuaraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa, nā hea, e aha te mau rāveʻa e au ʻia haere i ʻō, e au i hoʻi i te Atua ra. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, e faʻaroʻo mai hoʻi Iehova i te feiā haʻehaʻa ra. I roto i terā taʻo tē vai ra i te parau nō te fāʻiraʻa i tā tātou mau hara. Te ʻimiraʻa i te rāveʻa, ʻeiaha faʻahou ʻia riro te tahi patu i rotopū ia tātou e te Atua. Nō te mea ʻere nā te Atua e patu nei te patu, nā tātou. Tā tātou mau māʻitiraʻa, tāʻu mau hara e rave nei, nā te reira e faʻataʻataʻa ʻē ra i te Atua. I te taime rā e faʻahaʻehaʻa ai tātou i mua i te Atua, fāʻi e tā tātou mau hara, tē ʻimi ra tātou i te rāveʻa, terā paʻi poʻihā, terā poʻihā atoʻa i te Atua. Tē ʻimi ra tātou i te rāveʻa ʻia fātata faʻahou tātou i te Atua. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou te mau ʻīrava i muri mai, te ʻīrava 34 e tae atu te ʻīrava 33, e parau paʻi tātou ē, e utuʻa maitaʻi tō te feiā atoʻa e faʻahaʻehaʻa iāna i mua i te Atua. Nō te mea, e faʻaroʻo mai te Atua ia Tiona, e nā te Atua e patu faʻahou te ʻoire o Iuta. E te mau vāhi, e te mau taime atoʻa a faʻahaʻehaʻa ai tātou, fāʻi e tātou tā tātou mau hara, hoʻi ai tātou i te Atua, tē nā ʻō ra tā tātou mau Taramo ē, e riro ia tātou e te mau feiā, e huaʻai, mau huaʻai nō te Atua, e pārahi ai tātou i Ierutarema, pārahi ai tātou i Tiona. E au te mau pāpaʻi Taramo i terā ra tau. Nō tātou rā i teie tau. Te taime e faʻahaʻehaʻa ai tātou i mua i te Atua, ʻaita faʻahou terā uiraʻa e hoʻi faʻahou mai roto i tō tātou feruriraʻa, ʻaore roto i tō tātou mau manaʻo ē, tei hea ra ʻoe i te Atua. ʻAita, nō te mea nāʻu e faʻaātea mai ra i te Atua. Vai noa te Atua tōna vairaʻa. Vai noa te Atua i roto i tōna here, i roto i tōna haʻapaʻo maitaʻi, i roto atoʻa te mau ʻohipa, te mau haʻamaitaʻiraʻa atoʻa tāna. Vau rā, e au iāʻu ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa, ʻia hoʻi i te Atua. E ʻia hoʻi tātou i te Atua, tā te Taramo ia e pāpaʻi ra, e au e tātou, e ʻoaʻoa tātou, e ʻoaʻoa tātou te mau mahana atoʻa. E ō mai te fifi, e topa mai te ʻatenisa ia tātou, e topa mai, terā rā, ʻua tiʻaturi ra ia tātou tē vai ra te Atua ia tātou. Te taime, te mau taime atoʻa a ʻē tātou i te Atua, ʻa rave noa e tātou i te hara, ʻia tae anaʻe mai te fifi, e parau ai tātou ē, te rāveʻa hopeʻa, hoʻiraʻa i te Atua. Hoʻiraʻa i te Atua, fāʻi tā tātou mau hara. Teie noa te tahi taʻo tāʻu e hinaʻaro nei, ʻia tonu tō tātou feruriraʻa, tō tātou mau manaʻo, tō tātou mau taeaʻe mau tuahine, terā ia parau, terā feiā haʻehaʻa ra. ʻO tei faʻahaʻehaʻa i mua i te Atua. Hoʻi i te Atua. Hoʻi i te Atua, e ʻore roa terā mau manaʻo tei hea ra ʻoe i te Atua. E tē vai atoʻa ra paʻi terā paʻi parau nō te pure. Tē vai ra ānei te tahi uiraʻa tāʻu e hinaʻaro ra e ui, tātou pauroa tei ʻāpeʻe mai i te faʻanahoraʻa, tē vai ra ānei i roto i tō tātou oraraʻa, te tahi mau taime ʻua pāhono te Atua i tā tātou mau pure? Pēnei aʻe, e parau tātou, i roto i teie mau fifi, mau ʻati, e uiraʻa, eʻita te Atua e pāhono? Tē parau ra hoʻi tātou ē hōʻē ā hoʻi Atua, ʻo tei pāhono i tāʻu mau pure nā mua, hōʻē atoʻa e Atua. E Atua aroha, e Atua ora, e Atua atoʻa ʻo tē tītau mai ra iāʻu, ʻia haere hoʻi faʻahou iāna ra, ʻia tūʻati, ʻia tāʻati faʻahou tātou e te Atua. Nō te mea tāna fā, tāna ʻōpuaraʻa, tā te Atua ʻōpuaraʻa, ʻia ō tātou i te ora mure ʻore, ā? Terā te tahi mau manaʻo i niʻa i te mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, Philip, ā? Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua Herehia. Māuruuru maitaʻi nō tō tātou mau manaʻo, tātou ʻo tei pāpaʻi mai, te tahi o te mau manaʻo faʻaitoitoraʻa, haʻamāuruururaʻa, māuruuru nō teie mau manaʻo, e tē ʻitehia atu nei, tē peʻe atoʻa mai ra ʻoutou i te mau paraparauraʻa. Te taeaʻe Anselme, ʻo tātou e faʻaoti roa atu ai, nō te mea e 8 noa miniti e toe ra i mua ia tātou. Tē vai ra paʻi i roto i terā Taramo 42, e hinaʻaro atoʻa ra e ʻīrava 5, Taramo 42 ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra paʻi terā Taramo ē, e aha ʻoe i taiā ai e taʻu vārua? E aha ʻoe i tiʻarepu ai i roto iāʻu nei? E tiʻaturi i te Atua. Terā, nō te pāhono paʻi te hiaʻo e te Atua, tē nā ʻō ra te Taramo ē, e hōroʻa mai ra i te pāhonoraʻa, e tiʻaturi i te Atua. E haʻamaitaʻi ā vau iāna nō te ora i mua i tōna aroaro. E aha te tahi manaʻo nō te haʻapāpū, e aha tātou e ui faʻahou i terā uiraʻa mai tā te ʻorometua i parau aʻenei. ʻOia mau, taeaʻe Philip, ʻua riro te Taramo te ʻīrava atoʻa, te huru faʻaitoitoraʻa ia nō tātou. Teie nei, i roto i te mau pāpaʻi Taramo o tā tātou hiʻo aʻenei, tē ʻite ra tātou, ʻua fārerei rātou i te fifi, nā roto rātou i te mau ʻārepurepuraʻa, i roto, i mua atoʻa paʻi terā huru hiʻoraʻa ē, mai te mea ra, ʻaita paʻi te Atua e pāhono mai ra, mai te mea ʻaita te Atua e rave mai ra hōʻē ʻohipa i roto i tō rātou hepohepo. Te vāhi ra tā tātou tāpeʻa mai, ʻaita paʻi teie mau pāpaʻi Taramo e faʻaea māmū. ʻUa tiʻaoro, tāmau noa paʻi tiʻaoro i te Atua. E hiʻo na te hiʻoraʻa, mai te peu e tamariʻi, roto paha ʻōna te tahi mea pō, tō rā. Te maʻi rahi atu ʻōna i tōna nā metua, ʻaita paʻi pāpā mā pāhono mai. Mai te peu e faʻaea ʻōna, ʻaita ʻōna e tū ʻo ahau. ʻAita paʻi ia te metua e ara mai. E ara mai. E? Te pāpaʻi Taramo tē ʻite ra tātou, ʻua fārerei rātou i te fifi, mai te tiʻaoro rātou, ʻaita paʻi e faʻaea i te pure. Tāmau noa i te tiʻaoro i te Atua, e mea pāpū paʻi, ʻaita paʻi e ʻimi i te faʻanahoraʻa e atu i te pae ʻatau, pae ʻaui, ʻua tiʻaoro rātou i te Atua. I roto i te ʻīrava atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra, e aha ʻoe i, terā, ʻīrava 5, e aha ʻoe i taiā ai, e taʻu vārua. Te parau ra ʻōna iāna iho, e aha paʻi ʻoe e taiā ai e taʻu vārua. E tiʻaoro i te Atua. Nō te mea, te Atua e pārahi tāmau mai ʻoia. E te reira te tiʻaturiraʻa o te mau pāpaʻi Taramo, ʻua tiʻaturi pāpū rātou, ʻia tāmau rātou i te pure, e ʻua riro te pure tā rātou e faʻatae ra, mea faʻatae pāpūhia i te Atua ra. E ʻoia tē ara mai nei. Nō reira, ʻia ʻite atoʻa e tātou, te Atua, tē vai nei ʻoia i te mau taime atoʻa. E te manaʻo ra paha tātou, ʻaita ʻōna e pāhono mai ra, terā, tē vai ra te Atua. ʻAita paʻi ʻōna e moʻe, ʻaita e vāhi ʻē, ʻaore rā, ʻaita te Atua i pohe. Tē vai ora noa nei te Atua e tae roa mai i teie mahana, e a muri noa atu. Nō reira, ʻoia tō tātou haʻapūraʻa, ʻoia tō tātou ora. Haere ia tātou iā vai? ʻImi ana atu tātou ora i roto i te Atua. E mau taime atoʻa, tē vai mai nei te Atua. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme. ʻOia mau. ʻOrometua Herehia, te tahi paha ʻīrava hopeʻa nō tā tātou tātararaʻa. Tē nā ʻō ra paʻi te Taramo 102 nō te haʻapāpū. ʻEiaha tātou e ui faʻahou e tei hea te Atua, i te uiraʻa, tei hea tō tātou haereʻa, e haere atu ai tātou i te Atua. 102, ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra paʻi te Taramo ē, e riro ʻoe i te tiʻa mai i niʻa, e aroha ia Tiona. ʻIa tae hoʻi te tau, te anotau mau, e ʻitehia mai ai ʻoia ra. Tē vai ra te taime, tē vai ra te tau, tā te Atua i faʻataʻa, i reira ʻoia e haʻapāpū ai i te mau parau atoʻa, te ʻorometua Herehia, te tahi mau manaʻo nō te haʻapaʻari i te ʻOia, māuruuru maitaʻi, mai tā tātou i faʻahiti iho nei, mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, ʻaita te Atua i taui, mai te peu parau te Atua taua parau ra e haʻatupu hoʻi te Atua. Te mau parau atoʻa tā te Atua e fafau, e tāpeʻa hoʻi te Atua, e ʻere te Atua te tahi Atua e haʻavare. E ʻere paʻi te hōʻē tō tātou Atua, te tahi Atua e parau noa ʻōna, ʻo tīnaʻi te tāpeʻa i tāna parau. Mai te peu parau te Atua e haʻamanaʻo hoʻi ʻoe i te ʻōna, e haʻamanaʻo atoʻa ʻoe iāʻu, tae te taime, tae te tau. Nō te reira, i roto i tā tātou mau pure, i roto i tō tā tātou mau pure ʻia faʻatae anaʻe tātou i te Atua. E mea pinepine atoʻa tātou te ui, ʻaore rā te pure i te Atua, ʻia au tō ʻoe hinaʻaro. ʻIa tiʻahia i tō ʻoe hinaʻaro. Tō ʻoe hinaʻaro. ʻIa atoʻa ia tātou ʻia pure atoʻa, ʻia au atoʻa te taime tā ʻoe e faʻataʻa. ʻIa au atoʻa te tau atoʻa tā ʻoe e faʻataʻa. Nō te mea, ʻia pure anaʻe tātou i te Atua. E parau paʻi au e ʻāʻau miʻimiʻi, égoïste, ʻāʻau miʻimiʻi paʻi, haʻamanaʻo noa vau iāʻu. Terā tātou i nā ʻō ra ai, e paʻi, te mau mea atoʻa nō ʻō mai te Atua ra, e au ia tātou, ʻia ani atoʻa i te Atua, ʻia au atoʻa i te anotau, ʻaore rā te tau tā ʻoe e māʻiti, nā ʻoe te reira e niʻiniʻi mai roto i tō tātou oraraʻa, tōʻu oraraʻa. Teie nei, i roto rā i te Taramo, tē haʻapāpū atoʻa nei te Taramo. ʻAita te Atua i, ʻaita paʻi te Atua i faʻaātea, ʻaita te Atua, ʻaore rā, ʻaita paʻi te Atua e hōʻē Atua tei tāponi ra e au ia tātou ʻia ʻimi, ʻaita, e vai noa te Atua, e vai noa te Atua, tā tātou rā te haereraʻa iāna. E tae te hōʻē mahana, parau paʻi ia tātou tae te hōʻē mahana. E pēnei aʻe te tau tā tātou e ora nei, tē tīaʻi ra tātou taua mahana ra, te taime ʻia hoʻi mai e tō tātou Fatu Ietu Metia. Tē hinaʻaro nei au e piʻi tātou pauroa, vau iho nei atoʻa. ʻIa vai tātou i roto i terā ʻatiraʻa e tō tātou Atua. ʻIa vai atoʻa tātou i roto i terā ʻimiraʻa. ʻImiraʻa i te Atua, roto i terā poʻihāraʻa o te Atua. Poʻia tātou i te parau nā te Atua. ʻIa vai ra tātou i roto i terā huru faito nō te mea, ʻua fātata roa te tau, ʻua fātata atoʻa te tau e hoʻi mai, e te taime e hoʻi mai e tō tātou Fatu Ietu Metia, e tiʻi ia tātou, e hōpoi ia tātou te tahi vāhi, nō reira hoʻi tātou, e ʻere paʻi te fenua ʻē, nō reira hoʻi tātou, e hoʻi tātou i te fare. ʻUa tae atoʻa te tahi taime, fātata roa, e hoʻi tātou i te fare. Parau paʻi ia tātou, nō teie poʻipoʻi, i te peu tē vai ra terā manaʻo i roto ia tātou, tei hea ʻoe i te Atua, tē haʻapāpū ra te mau Taramo ē, tē hoʻi nei au i te Atua, tē hinaʻaro nei au e hoʻi i te Atua, nō te mea tei ʻō te ora, tei ʻō te parautiʻa, tei ʻō te mau maitaʻi atoʻa, tei ʻō i te Atua ra. Te tahi rā mau parau nō te haʻapāpūraʻa mai tā tātou i taiʻo iho nei i roto i te mau Taramo. Roto i te mau Taramo, e vai te Atua, e vai ā te Atua, e a muri noa atu. Tātou rā, nā tātou e au ʻia taui. ʻO vau, tōʻu huru e au ʻia taui. Tā te Atua i taui. E Atua aroha tō tātou. Terā riʻi te tahi mau manaʻo, nō te faʻahopeʻa i tā tātou ʻānohoraʻa, māuruuru. Tē ʻitehia ra paʻi, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia. Tē ʻitehia ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻAita paʻi te Taramo e parau ra e oti, nā vai terā. E i teie nei faʻaau e horo mai. E faʻaruʻe vau i tōʻu tiʻaturiraʻa, i tōʻu e faʻaroʻo faʻahou nō te mea, ʻaita te Atua e pāhono mai nei. E, i te mea hoʻi ē, ʻaita te Atua e pāhono mai nei, ʻaita tōʻu hoʻi e te Atua e, ʻaita e Atua. Mea tiʻa ïa e ora noa i roto i te oraraʻa, ʻaita. Tē haʻapāpū ra rā te Taramo e tiʻaturi, tiʻaturi ʻōna i te Atua, e tē tiʻa ra, e ʻia rave te Atua ʻia tae i tōna taime, ʻia tae i tōna anotau. Tē nā ʻō ra terā Taramo 37 ʻīrava 7. E faʻatupua noa mai te tiaʻi maitaʻi atu ia Iehova. ʻEiaha ʻoe e ʻinoʻino i te taʻata i faʻahei ai tōna haereʻa, i te taʻata i faʻatupu i tāna ra ʻōpuaraʻa ʻino. E aha te auraʻa o tā teie Taramo e haʻapāpū? Tē nā ʻō ra te Taramo ē, māmū noa ʻoe. ʻEiaha ʻoe e ʻōmuhumu faʻahou i mua i te Atua, e tiaʻi ra iāna. ʻEiaha ʻoe e riri faʻahou i te feiā e manuia noa nei i roto i tō rātou haereʻa. Te feiā e parauhia ra ʻōna, e terā ïa mau feiā rave ʻohipa ʻino. E terā mau taʻata e faʻatupu noa ra i te mau ʻōpuaraʻa ʻino. ʻEiaha ʻoe e riri atu ia rātou. Tiaʻi ra i tā te Atua. Nō te mea, mai te peu ē, tē māmū noa ra te Atua. Tē ani atoʻa mai ra te Atua ia tātou ē, ʻia māmū atoʻa tātou, ʻia tiaʻi ra i tāna pāhonoraʻa. Te tahi mau manaʻo hopeʻa o Sam, faʻahoʻi atu i roto i tō ʻorometua, nō te faʻaoti roa mai. Hōʻē manaʻo poto noa tōʻu mea, i roto i te mau pāpaʻi Taramo tā tātou i hiʻo mai, tē tuatāpapa atoʻa ra rātou tō rātou fifi, tō rātou ʻere. Teie nei, hōʻē atoʻa paʻi ïa manaʻo tā tātou i ʻite ra, te mea pure rātou, ʻaita paha te pāhonoraʻa e tae ʻoiʻoi mai ra. Te tahi atoʻa ʻohipa tā te mau pāpaʻi taramo i rave, ʻua hiʻopoʻa rātou ia rātou iho. Amen. ʻAita paʻi e haere hiʻo atu tō mea, mea hiʻo atu te tahi, tē hiʻopoʻa ra rātou ia rātou iho. E mea ʻīrava tā tātou i te hiʻo mai nei, tē ʻite ra rātou tō rātou fifi, te marō, te ʻanapoʻa, te fifi, tei roto i te vari. ʻO rātou ia tē topa atoʻa roto i te hara. Teie nei, ʻaita paʻi e pari noa i te Atua, ʻaita e hiʻo mai ra. ʻAore rā te Atua e pāhono mai, tē hiʻopoʻa ra rātou, e ʻoi, ʻia hiʻopoʻa ia iho. E aha te tumu paʻi vau i vai i roto i te fāito. Mea te hinaʻaro te Atua, e ʻere te fifi tō tātou oraraʻa. Hinaʻaro ʻōna ʻia maitaʻi tātou. Nō reira, te tahi atoʻa ia taʻahiraʻa, te tahi atoʻa ia ʻohipa i te au ia tātou i rave, ʻia hiʻopoʻa ia tātou ia tātou iho, e ʻia tātarahapa, ʻia fāʻī tā tātou hara. E tē parau ra Ioane, Ioane 1 pene 1 ʻīrava 9, e ʻia fāʻī rā ʻoutou i tā ʻoutou hara, e parau mau tā te Atua e te tiʻa i te tāmāraʻa mai tō ʻoutou mau viʻiviʻi atoʻa ra. Te tahi atoʻa ia tuhaʻa, tā te pāpaʻi taramo i faʻahaʻamanaʻo. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, terā, tē pūʻohu ra tātou, tē faʻaoti ra tātou, mau manaʻo hopeʻa, māuruuru maitaʻi ia tātou ʻo tei ʻāfaʻi mai i tō tātou mau manaʻo, tē faʻaitoito mai, hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo, māuruuru maitaʻi, tō metua Herehia, mau manaʻo hopeʻa, faʻaoti mai i tā tātou pure. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, māuruuru maitaʻi nō teie hora. Haʻamāuruuru tātou i te Atua i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai tātou e te ora, tei ʻō i te Atua ra, e ʻimi ra ia tātou te rāveʻa. Hoʻi i te Atua ra, ʻimi tātou te rāveʻa, ʻeiaha faʻahou ʻia faʻataʻataʻa ʻē tātou i te Atua. ʻImi ra tātou te rāveʻa nō te mea tei ʻō te ora, tei ʻō te parau mau, tei ʻō atoʻa te parau tiʻa, ā? Māuruuru maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua, tātou pāʻatoʻa. E pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova. Mai te peu noa atu e tō mātou Atua, ʻo mātou atoʻa te tahi ʻo tē uiui noa na te mau manaʻo e tei hia ra ʻoe e te Atua. Tē hinaʻaro nei tō mātou ʻāʻau e tātarahapa i mua iā ʻoe, nā ʻoe e faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou mau hara. Nō te mea, tē hinaʻaro nei mātou mai tā te mau taramo e faʻahiti ra. Tē hinaʻaro nei mātou e piʻi hua iā ʻoe tō mātou Atua. Tē hinaʻaro nei mātou e tuō iā ʻoe tō mātou Fatu. Tē hinaʻaro atoʻa nei mātou e pure, nā roto i te faʻaroʻo, nā roto atoʻa i te tiʻaturi ē, ʻo ʻoe te Atua aroha, ʻo ʻoe atoʻa te Atua ʻo tei ʻite mai ia mātou, e tō mātou mau huru. Fāʻī mai ʻoe, e faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou mau hara atoʻa. Tē hinaʻaro nei te manaʻo atoʻa, e ani atu i tō ʻoe mana, te mana o te Vārua Maitaʻi. ʻIa pārahi mai ʻoe i rotopū i tō mātou mau oraraʻa tātaʻitahi. ʻIa nehenehe ʻoe e faʻatiʻa i tō ʻoe hinaʻaro i roto i tō mātou oraraʻa. ʻIa nehenehe mātou ʻia tāvini iā ʻoe, ʻimi iā ʻoe. Te mau mahana atoʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia ora teie ora tā ʻoe e faʻataʻa nō mātou, te ora mure ʻore, tō mātou Fatu. Haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou i te roaraʻa o teie mahana. Pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e tē pure atu nei mātou i te pure. Nā roto i te iʻoa moʻa, te iʻoa mana o tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia, ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.